Yalnız bu kanı özel muhafaza edeceksiniz değil mi? Ne özelliği varmış? Bildiğin kan işte. Hanımefendi, bana şehit oğlu şehit Mücahit Serden geçti derler. Mermi deliği olsa aksın gitsin, sorun değil. Ama böyle şırıngayla falan olmuyor ya. Beyefendi bir şey soracağım. Siz psikiyatriye gitmek yerine yanlışlıkla buraya mı geldiniz? Yo, ben ameliyattan sonra çıkarım değil mi? Tabii çıkarsınız. Ben getiririm ameliyathaneye kıyafetlerinizi, giyer gidersiniz. Oo, süper. Beyefendi şaka yapıyorum. Narkoz yiyeceksiniz. Bugün burada kalırsınız. Ayrıca yarın sabah tetkikleriniz olacak. Belki ameliyat başarısız geçecek. Allah korusun. Vallahi beni birliğime teslim etmezseniz bu hastaneyi yakmak zorunda kalırım ona göre. Beyefendi çüş. Yani lafın gelişi hemşire hanım. Hastaneyi yakmam ama muhakkak bir iki kişiyi hırpalarım. Ula sen ne manyak bir şeysin. Sen de çok tatlı değilsin şimdi dayı. Sen video mu diyorlar sana? Yok, Keşanlı. Sen Keşanlı mısın? Trabzon. Trabzonlusun da neden Keşanlı diyorlar sana? Ya dayıcığım, Trabzonlular Keşan'ı sevemez diye bir kaide mi var ya? Allah Allah. Sen nerelisin? Ben Malatyalıyım. Aha. Battal Gazi'nin memleketi. Ne iş yapıyorsun? Ben gaziyim. Heh. Eski bir asker. Bak şimdi oldu işte. Vallahi seni gördüğümde kanım kaynamıştı biliyor musun? Allah Allah. Vallahi. Ha. Yeminle. Ah be dayıcığım. Ne? Bak şu güzelliğe bak ya. Daha fazla mala ihtiyacımız var. Bunlar yetmezse daha fazla RPG alırız. Hepsini kullanacağız. Ortalığı cehenneme çevireceğiz. Gerekirse Suriye'den getir. Eylem! Beni öldürmeyi düşünmüyorsun değil mi? Hemen değil. Biraz acı çektiğini görmek iyi olur. Saçmalama. Bırak o silahı. Buradan canlı çıkamazsın. Sen öldükten sonra hiç umurumda değil. Yetti o kadar masumun canına kıydığın. Diz çök lan. Diz çök dedim! Büyük bir hata yapıyorsun. Vaktin varken indir o silahı. Şimdi keseceğim senin kafanı küçük ajan. Nerede görev yapıyorsun? Onu söyleyemem, gizli bilgi. Artistlik yapma lan söyle. Ulan bu da tam cins ya. Suriye, Afganistan, Somali. Özel kuvvetçiyiz, övünmek gibi olmasın. Ha, özel kuvvetçisi. Şş, bana bak. Arkadaşların nasıl? Sağlam mı? Bir kere başımızda Erdem Yarbay var. Adam full artı full karizma. Bayi çıkışlı. Böyle lider doğmuş. Adam daha bebekken süt getirin buraya diye emrederek konuşmaya başlamış diyorlar. İster inan ister inanma. Tim komutanımız Yavuz Üsteğmen. Adı gibi Yavuz vallahi. Sarı fırtına resmen. Helal olsun. Öl desin ölürsün. Aslen gözleri maviş olmakla birlikte hayatımda gördüğüm en gözü kara adam. 3'e 5'e bakmaz. Karşı taraf kaç kişi olursa olsun dalar Allah'ıma kitabıma. Hafız abi en acayibimiz. Bildiğin hafız ha. Abdestsiz yere basmaz. Boş konuşmaz. Melayani yapmaz. Dışarıdan baksan vur ensesine, al lokmasını. Ama öyle değil. Er meydanına çıktı mı adamın ciğerini söker eline verir. Sonra da kardeş kusura bakma der, oturur üzülür. Avcı var. Böyle cool bir tip. Zengin çocuğu falan demezsin ama herif bir de yakışıklı. Battal Gazi adamda bir göz var.
Zoom yapıyor ya. Bildiğin yakınlaştırıyor adam. 10 numara 5 yıldız bir asker. Herif kitap bile okuyor ya. O derece saçma bir insan. Nesi saçma? Karabatak'ı anlatmaya gerek yok zaten. İsmiyle müsemma. Bir görünür bir kaybolur. Her kılığa girer. Her delikten çıkabilir. 22 tane dil biliyor ya. Şuş. Ya tamam dayı attık biraz ama 5-6 tane bankosu var. Ha bir de bu bir çapkın. Yoruldu pezevenk şimdi ama çok can yaktı bu da. Çaylak var bir de. Tipsiz mi tipsiz, çirkin mi çirkin. Tipinden en az 2 yıl yatarı var. İyi halden 12 ayda. Allah korusun. Şaka dayı şaka. Adam baby face. Genç kızların sevgilisi pırlanta. Tahrip uzmanı. Patlayacak parça pinçik olacak diye korkuyorum ama kısmet bu işler. Aşık ya adamım benim. Mühimmat bitince herkes ona döner. Sazı bir alsın eline bir türkü patlatsın. Karşı taraf pert. Silahı atan ağlamaya başlar. Öyle yanık sesi var. Teslim olanları biliyorum ya. Ulan sen bayağı seviyorsun bu herifleri ha. Battal sen ne diyorsun ya? Ölürüm ben onlara, ölürüm. Böyle kardeşten öteyiz biz. Kim bilir şimdi çatışmalarda bensiz nasıl zorlanıyorlardır. Bas silahını! İndirin silahlarınızı yoksa ajanınız ölür. Bırak kızı. Teslim ol. El bombası! Dikkat! İyi misiniz? Herkes iyi mi? Avcı Karabatak. İyiyiz komutanım. Sancar nerede? Kaçıyor. Eylem. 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 Eylem iyi misin? Eylem aç gözünü Eylem. Aşık. Eylem. Aşık durumu nasıl? Bakıyorum. Durum ağır mı? Helikopter çağırayım mı? Dur bekle. Eylem. Eylem aç gözünü. Hadi Eylem. Aşık ölmeyecek değil mi? Yok öleceği falan yok. Sarsıntı geçiriyor. Fethi, Eylem. ne oldu? İyisin. Bir şeyin yok. Yanında el bombası patladı. Sarsıntı geçirdi. Sancar. Kaçtı mı? Sanmam. Bizimkiler peşinde. Yavaş. Yavaş. İyisin.
Yaşıyor mu? Yaşıyor. Yavaş. Yavaş. Abi tamam mıyız? Tamam mısın? Bir Mücahit abi arayabilir miyim? Tamam. Ara ama kısa kes, tamam da yol. Tamam. Abi, ne haber? Vay koçum. Ne yapıyorsun? İyi abi. Sancar'ın mekanını bastık. Ben size. Ulan bu bana yapılır mı be? Tamam abi, sen gel bir daha basarız. Nasıl oldun? Ne yapalım işte. Sürünüyoruz hastane köşelerinde. Sudan var mı haber? Yok abi, aramadım bir daha. Gitti. Yapacak bir şey yok. Tamam lan tamam. Sana kızım yok. Artık yok sayılır. Neyse abi, kapatmam lazım. Görüşürüz. Ne olmuş? Bizim babyface bir kız seviyor da. Kızı da başkasına veriyorlar. Olur böyle şey. Niye veriyorlarmış? Bizimkinin bok yemesi. Yok ben askerim, şehit olurum, üzülürsün filan dedi kıza. Geri vites yani. Kızın da taliplisi çok. Şş, bana bak. Kızı kaçıralım mı? Ne yapıyorsun battal? Koy onu yerine ya. Asker adam silahsız gezer mi? Eski püskü bir şey çalışmazdı o. Bu çalışmaz. Kalkın. Kızı kaçırmaya gidiyoruz. Dur, Allah Allah. Yemin ediyorum seni bana Allah gönderdi. Bak Hacı Mekke'de. Deli deliyi dakikada buluyor vallahi. Kızın evi nerede? Arabayla 2-3 saate ineriz. Ya gidelim. Yürü. Ne oluyor burada ya? Yok bir şey ablacığım. Egzoz patladı dışarıdan geldi herhalde ya. Beni nasıl bıraktın ya? Nasıl gelmezsin? Kızım, giyinmedin mi hala? Anne ben yapamayacağım galiba. Canım kızım benim. Feyzullah'ı bekliyorsan boşuna bekliyorsun. İstemiyor seni, zorlama. Bak Arda'ya. Temiz bak çocuk. Hali vakti yerinde. Ailesi de düzgün insanlar. Tam bize göre. Sonra çok üzüleceksin be anneciğim. Ama ben Feyzullah'ı seviyorum. Ya o adam sana göre değil ki. Ha? Gel sen annenin sözünü dinle. Hadi anneciğim. Sil o gözyaşlarını. Hah. Bak şimdi birazdan gelecekler. Kalk hadi hazırlan. Tamam mı bebeğim? Hadi. Of. Ameliyata aldık, yaşayacak. Bu adamdan öğrenmemiz gereken çok önemli şeyler var. Kendine gelir gelmez haber vereceğiz. Sağ olun. Nasılmış Sancar? Yaşayacak diyorlar. Bu adam bize Agah'ın yerini yurdunu söyleyecek mi komutanım? İnşallah. Bahar'dan bir haber var mı? Aklım onda. Babasının cenazesine gidecekti. Bir arayayım şunu. Alo. Nasılsın? Nasıl olayım? Defnettik işte. Yanında olamadığım için kusura bakma Bahar. Ya son anda bir görev çıktı. Anladım. Keşke yanımda olsaydın Yavuz. Sana çok ihtiyacım vardı. Biliyorum.
O katillerin rahat rahat gezdiğini bilmek beni deli ediyor. Belki rahat rahat gezmiyordur Bahar. Onların yüzüne tükürmeden rahat uyku uyuyamayacağım. İçimdeki öfkeyi sana anlatamam. Ne zaman geliyorsun? Taziye kabul edecek durumda değilim. Şimdi havaalanına gidiyorum. Bir an önce kampa gitmek istiyorum. Tamam, gelince haber ver. Tamam. Her şey için çok üzgünüm Bahar. Ben de çok üzgünüm. Görüşürüz. Tamam. İyi misin? Nasıl iyi olayım komutanım? Kızın babasını öldürdüm. Kendini suçlamaktan vazgeç. Ben adamı öldürdüğüm için kendimi suçlamıyorum ki. Bahar'a yalan söylediğim için suçluyorum. Kan kusup kızılcık şerbeti içtim diyeceksin. Bak, bize afiyet gösterip Bahar'a kesinlikle bir şey söyleme. Operasyonun gizli kurallarını ihlal etmene müsaade etmem. Biliyorum. Yoksa hoş şeyler yaşamayız. Bu konuda çok katı kurallarım olduğunu biliyorsun. Biliyorum. Ben tabura dönüyorum. Görüşürüz. Son operasyonumuzu da yaptığımıza göre yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Ah be kardeşim. Böyle olmasaydı iyiydi. Hak ettik be abi. Biz kim, komutanın kızı kim? Bizi unutmayacaksın değil mi? Unutursak kalbimiz kurusun. Dayı oğlu. Ya abi, bu olmadı böyle ya. Bir yemek falan ayarlasak. Mücahit abim falan da gelir. Yavuz komutanım da gelsin. Vallahi çok iyi akıl ettin. Bildiğim süper bir yer var, Mahmut Usta'nın yeri. Orayı ayarlıyorum. Kimseden de itiraz istemiyorum, tamam? Keşanlı gelebilir mi ki? Ameliyat olacak adam. Yani kim gelirse artık. Ateş, sen Erdem komutanımı da davet et. Küs ayrılmayın adamla. Abi ben adamın yüzüne bakamıyorum. Sen bana git yemeğe davet et diyorsun. Oğlum, Erdem Yarbay kalender adamdır biliyorsun. Ya kızar mızar ama. Evladı gibi de seviyor seni biliyorsun. Ben gider derim. Gelirse ne hala. Ama zannetmiyorum, gelmez. Burası mı? Burası galiba. Burası ha. Ne kadar tuttu? 850 lira. Ne? Birader sen taksici misin, soyguncu musun? Karar ver ya. Abi 250 kilometre yol geldik. Oğlum akıllı ol, akıllı. Battal bir sakin ol. Gözünü seveyim, indir şunu ya. Tamam birader. Sen şuraya hesap numaranı yaz. Ben sana yatıracağım parayı. Bak biz asker adamız ha. Bizde yanlış olmaz. Rahat ol. Eyvallah abi, öyle de canım ya. Kes ulan kes. Eyvallah. Alalım mı kızı? Hadi yürü. Yürü abi. Her şey hazır mı? Neredeyse girelim. Hazır. Sen bir telaş etme. Tamam, güzel. Ha, kapı. Nebahat, hadi açsana kapıyı. Selamünaleyküm yenge. Pardon da siz kimsiniz? Biz erkek tarafıyız ya. Kızınız nerede? Ne yapacaksınız kızımızı? Bey amcacığım, Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı kaçırmaya geldik. Ne? Ne diyorsunuz siz? Davranma. Ne yapıyorsunuz? Kendisi Battal Gazi'dir, hiç şakası yoktur ona göre. Su!
Durun. Sakin olun. Yürü. Su. Tamam Yaman. Sakin ol. Kız. Kız neredesin? Su. Su nerede? Mücahit. Ne işin var senin burada? Yürü gidiyoruz hadi. Nereye? Karabayır'a. Çaylığa gidiyoruz. Bu resmen kız kaçırmak. Allah kızın rızası var. 18'ini de geçmiş. O kız artık bizim gelinimiz. Feyzullah'la da seviyorlar birbirlerini. Sevenlerin arasına girilmez. Hadi. Anne baba kusura bakmayın. Ne? Dur. Dur gel. Daha. Ay imdat polis çağırın. İmdat. Su. Kızım. Durun. Ne yapıyorsunuz? Ay yetiş. Yetişin komşular kızımı kaçırıyorlar. Su! Ne oluyor? Nereye? Şşş! Bak birader bu kız başkasını seviyor. Anladın? Bu kızın peşini bırakacaksın. Su ne diyor bu adam? Doğru söylüyor. Ben Feyzullah'ı seviyorum. Hiçbir yere gidemezsin. Oğlum sen bulaşma. Gel buraya. Taksi. Hadi. Sevenleri ayırmayın lan. Gel. Su. Kızım dur gitme. Atla. Su. Battal hadi battal. Dur gitme. Su gitme. Ay göz göre göre gitti kız. Ay. Kızınız da pek hevesliymiş kaçırılmaya. Ne yapacağız biz şimdi? Vallahi bittim ben. Vallahi biz de bittik de. Dur bakalım hayırlısı ya. Komutanım, Söyle Ateş. malum ben yarın gidiyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar da bir veda yemeği hazırlamışlar bana sağ olsunlar. Müsaitseniz siz de gelir misiniz komutanım? Ben çok mutlu olurum siz gelirseniz. Ben gelmeyeyim. Siz gidin. Müsait değilim, işlerim var. Nasıl isterseniz komutanım. Komutanım. Sizi hayal kırıklığına uğrattığım için özür dilerim. Çok üzgünüm. Beni bunu yapmaya mecbur bıraktığın için ben üzgünüm. Esas neye üzgünüm biliyor musun? Benim için ne kadar değerli bir asker olduğunu anlamamışsın. İşte buna üzgünüm. Çolak. Çolak. Çolak sarıyı bulduk. Hem de çok temiz bulduk. Abi. Abi iyi misin? Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl oldun? Bilmiyorum. Şaşkın, üzgün, öfkeli. Artık ne hissetmem gerektiğinden bile emin değilim. Haklısın, çok haklısın. Kimse hiçbir şey anlamadı. Ben babamın niye burada olduğunu bile bilmiyorum.
Acaba niye geldi buraya? Belki sana sürpriz yapmak istemiştir. Çok acayip. Bu işte bir gariplik var. Gazetelere bakıyorum. Benim babam Türkiye'nin en tanınmış iş adamlarından biri. Hiçbir haber yok. Sanki görünmez bir el herkesi susturmuş gibi. Nereden çıkarıyorsun Bahar? Bilmiyorum, öyle hissediyorum, öyle düşünüyorum. Ya Yavuz, kafayı yiyeceğim. Ya bunu kim yaptı Yavuz? Gerçekten benim aklım almıyor. Nasıl bir şey bulamazlar hiç bilmiyorum. Sen düşünme bunları. Bunları düşünme, yazık edersin kendine. Düşünme. O kadar çabuk babasız kalacağımı düşünemezdim. Ama neyse ki sen varsın. İyi ki varsın. Dediklerimizi yaparsan sana koruma sağlarız. Bu işlere nasıl girdiğini biliyoruz. Nasıl eğitim aldığını, dava adamı falan olmadığını her şeyi biliyoruz. Tamam. Peki. Can güvenliğimi sağlayın. Gerisi önemli değil. Her şeyi anlatmaya hazırsın yani. Sadece ne istediğinizi söyleyin. Büyük beyin adamı Agah. Hakkında ne biliyorsun? Tek bildiğim adının Agah oldu. Onun hakkında kimse bir şey bilmez. Tipi, neye benzediğini biliyor musun? Evet. Teknik ressam çağırsak tarif edebilir misin? Elimden geleni yaparım. Güzel. Uçaktan iner inmez ara, tamam mı? Tamam. Kendine iyi bak. Ateş! Ben seni bırakıp gitmek istemiyorum. Kızım sen deli misin? İstemiyor musun yoksa beni? Saçma sapan konuşma. Bir gün daha kalayım yanında o zaman.
Sen gidene kadar en azından. Ben de yarın dönerim. Ama benim yemeğe gitmem lazım bu akşam. Baharda beklerim ben de seni. Olur. Kelebek. Allah Allah. Kim bu saatte ya? Açıyor mu? Selamünaleyküm yenge. Mücahit. Komutanım. Keşan'la ne işin var burada? Komutanım ben kız kaçırdım da gidecek yerimiz yoktu. Ha, sen de buraya getirdin. Yok kızı kendim için kaçırmadım ya. Bir arkadaşın sevdalısı. Ne diyorsun oğlum sen? Biz Feyzullah'la birbirimizi seviyoruz. Su. Ta kendisi. Evet. Feyzullah nerede? Allah Allah. Selamünaleyküm yenge. Aa, geç seninki içeride. Boncuğum. Boncuğum. Komutanım. Çaylak. Komutanım kusura bakmayın böyle birden aniden apansız olmuş. Benim de haberim yoktu vallahi. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Komutanım suyu başkasına veriyorlardı. Benim de gönlüm razı gelmedi. Gittim aldım getirdim. Kızarsanız da kızın ne yapalım? Artık oldu bir kere. Yok ulan ne kızacağım. Bizim sevdiğimiz kızı bizden kim alabilirmiş? İyi yapmışsınız. Heyt be. Değil mi komutanım ya? Yavuz. Annen baban ne diyecek senin? Vallahi kıyameti koparacaklar. 50 kere aradılar ama açamadım. Ama sen yine de ara. İyi olduğunu bilsinler. Hay Allah ya. Hah. Selam. Bir siz eksiktiniz. Şunu şöyle koyalım da. Merhaba. Hayırlı işler. Karabatak. Nazlı senin ne işin var burada? Senin uçakta olman gerekmiyor muydu? Ya ne olur babama söyleme Yavuz abi. Zaten sadece bir gece. Komutanım ben zaten yarın gideceğim. Bir gece daha beraber olursak bir sıkıntı çıkmaz diye şey yaptım ama sizin burada olduğunu bir şey yapmazdım, gelmezdik ya. Yok siz beni delirteceksiniz. Vallahi delirteceksiniz. Efendim? Süper tamam. Robot resim. Tamam. Geliyorum. Ben hastaneye gidiyorum. Sancar bize Agah'ın eşkalini verecek. Siz de yemeğe gidin. Orada görüşürüz. Ben hemen döneceğim boncuğum. Hiç merak etme. Kusura bakma artık yenge. Yenge ne lan? Kusura bakmayın Bahar Hanım. Neyse biz çıkıyoruz. Yenge kusura bak. Bahar Hanım. Neyse tamam önemli değil. Geleceğim. Bekleyeceğim tabii ki. Sen de yırttım diye heveslenme. Ben o kulağı yarın burada da ameliyat ettiririm. Tamam? Hadi. Lan ne kulakmış arkadaş ya. Ben de seni bekleyeyim mi? Yok bekleme. Ben oradan direkt akıl hastanesine gideceğim. Döneceğim boncuğum tamam mı? Merak etme. Tamam abartma ne boncukmuş ya. Abi. Sancar da yakalandı. Ne yapacaksın? Yani geri çağırırlarsa. Yani bilmiyorum ki çağırırlarsa döneceğim mecbur. Ya biz? Bir gün yüzü göremeyecek miyiz ya? Görmeyelim. Yani herkes gün yüzü görecek diye bir kural mı var ki? O da doğru. Biliyor musun? Bugün seni çok az tanıdığımı fark ettim. İyiymiş. Ben seni hiç tanımıyorum mesela.
Fethi, Eylem. sizinle bir şeyler içebilir miyiz? Hem birbirimizi daha yakından tanımış oluruz. Böyle romantik bir teklifi reddedemeyeceğim gerçekten. Hayda. Aklımdan tamamen çıkmış. Karabatak'ın yemeği vardı. Veda yemeği yapıyoruz da biz. Ben gidip geleyim. Tamam, sonra görüşürüz o zaman. Tamam, ben ararım ben seni, haberleşiriz. İyi akşamlar. İyi akşamlar Yavuz Üsteğmen'im. Robot resmi bitirdin mi? Evet, bitirdim. Mühür olarak teslim ediyorum. Ben de merkeze ileteceğim. Ben iletebilirim. Olur, benim için fark etmez. Şurayı imzalamanız lazım. Yalnız açmayın mühürle. Merak etme. İyi akşamlar. Hadi o zaman. Hadi bismillah. Ya komutanım. Yavuz komutanım gelmeden başlamasaydık. Gelir gelir. O da gelince yer, tamam mı? Hadi. Vallahi ben de acıktım ya. Erdem komutanım gelmeyecek mi? Ben haber verdim ama pek sanmıyorum geleceğini. Tabii adam biraz kırgın. Yeşilliği uzatır mısınız ya? Buyur abiciğim.
Soru daha gelmedi mi? Aşağı mı iniyoruz? Evet. Ha ben de. Canım benim.